Dumelang Thobela molweni bhotani lotshani sanibonani abusheng. Sidwesha nezidweshakazi kanonkonkwezi. Bethunani. I'm touching base. Ndithi mandibuye naxa ndimbi kusasa nje. Andikahlambi. Ningandijaji. Namhlanje ndifuna sincokole ngantoni? Ndibawela sincokole ngokunyanga ngelizwi. Ukunyanga ngelizwi. I think abanye bethu iyabasithela into yokuba ukunyanga kuzindidi. Zikhona into okwazi uzinyanga ngomthi. Zinyangeke. Zikhona izinto umthi ongangena indawo kuzo. Zinyangwa ngomoya. Nelizwi. Mandenze umzekelo. Umgqwaliso, isichitho, into ezinjalo. Ibekelo, njalo njalo. Zizinto ezo kukhandwa umthi. Anikwe umntu. Anyangwe aphile. Kube khona ishwangusha. Eliquqa libuyelela phakathi kwekhaya umzekelo. Fumanisa ingozi zixhaphakile apha ekhaya. Sesiyibona ilishwangusha ngoku le nto. Uyayiva ke ngoku. Okanye ukubhubha kunintsi apha ekhaya. Ingeyongozi. Uyayibona laa nto. Okanye siqwalasela izimbo zethu manisileli khaya. Kunintsi ukungavani. Singabantwana abaphuma sendeni linye. Asitsaleli icala linye. Kambe sizizikhondo ezijongene ngamehlo. Mhlawumbi le nto isuka kwakootatomkhulu bethu. Siyayiqwalasela uba umzi uyaphela kukungavani. Uyayiqonda? Ziimeko ezifuna iliso elikwaziyo ujonga nzulu. Uthi wawuqwalasela ufumanisa into yokuba siyamfuna unobangela uba kutheni kunjena apha ekhaya. Nto leyo izawubangela into yokuba masithathe intonga khe siyopopola umzi. Siyohlola ikhaya eli lethu. Khange kufike ezindwendwe ngelinye ixesha, khange kufike ezinyosi, wena xa mntoni. Into okunayo siyazinuka thina silikhaya into yoba ikhona mani into engadibaniyo. Uyayiva ke ngoku? Ngelinye ixesha ke kufike iindwendwe. Uyayiva? Asiqhelanga mos uhlala nazo iindwendwe. So ngumhlola lowo yinto engaqhelekanga. Okanye xa ndivula umnyango nantsi ikaka phambi komnyango. Awu. Inoba ngummelwane uyandithakatha. Uyayiva? Awufuni uyithekelela. Ifuna into yoba uthathe intonga uyosabela uba unobangela yintoni. Kutheni lo mzi wakokwenu ukhaphukhaphu kangaka? Umntu ezawusuka phaa kokwabo azothini? Azobeka yakhe phambi komnyango wakokwenu. Okanye kuthi kumandi kuhleliwe, kukho umsebenzi apha ekhaya. Uyayiva ke ngoku? Ubhuti asekuhlaleni asuke ngale mini enze isimbo esingaqhelekanga. Yenye into endikhe ndadibana nayo apha ezintsukwini leyo. Kuzovunyiselwa umntu ongutata wasekuhlaleni okuthe kwawuba mandi waske wakhulula ibhrukhwe. Uhleliwe apha kwaRondo. Wehlisa ibhrukhwe yakhe laa tata wabeka eziko kanye. Ncakasana. Omnye umntu uzawuthi unxilile. Uyeva? Ewe ikhona ingxaki naye yena. You-understand? Le nto ezawuthi emdala noba utye kangakanani amarhewu. Kodwa icacile uba ikhona ingxaki kwaphaa kuye. But ikhona nalapha kuthi sileli khaya ubana ngaba umntu. Uyayiva? Athunywe yinto emthumayo. Kube lula nje uba makenze.
ifuna into yoba masizikhangele ke ngoku silikhaya, sithathe intonga siyosabela into yoba yintoni lo mzi kabawo sowabakhaphukhaphu kangaka. Uyayiva ke ngoku igqirha ke nizawuthi niye kulo zinintsi izinto ezisenozibalula, kodwa ezi meko ndithetha ngazo mna zezi meko ndisithi ke ngokumzekelo untoni ozayinyanga ngomthi kutata senext ofike wazokakela eziko lakokwenu. Ewe uzawuhlambulula laa ndawo enzele kuyo, uyaunderstand, uba ningagqwaliseki, kodwa unobangela, uyaunderstand, le nto ibangela into yokuba kube lula, le nto iyenza eli khaya libe khaphukhaphu inyangwa ngantoni yona? Ngomphi lo mthi? Uyeva? Uzawunyanga ikhaya into yoba malihlonipheke. Ethi kanti ngelinye ixesha izimbo ezenzekayo phakathi kwekhaya zichaza ubume bekhaya spiritually ngokomoya. Yindlela abantu abadala abafuna sikhuphe ngayo amehlo siqwalasele into yoba ikhona ingxaki, sitsho siyomamela siyosabela indaba. Ze ke ngoku igqirha lichaza into yoba yintoni unobangela. Mhlawumbi igqirha lithi hayi kaloku ninamatyala kweli khaya. Uyayiva loo nto le? Okanye apha eli khaya line-history yombulo ongazange uhlanjululwe, izinto ezinjalo. Awukho kumthi mna endiwaziyo ohlambulula izinto ezinjalo, ingakumbi apha kuthi esiXhoseni. Unganaso sonke isikhwama but ezinye izinto azifuni isikhwama, zifuna ukuxoxelwa. Laa nto umzekelo, even umntwana osemdala oqhubekeke echama okanye uyazikakela, uyazinyela, ayongxolelwa emaxhantini. Umntu othunywayo ukuba ayongxola ayingomntu ungesosithethi, ayingomntu ungakwazi uthetha, ayingomntu ungakwazi ukuxoxa. Ukuxoxa kuthi maXhosa kuliyeza. Uyayiva? Ukuxoxa kuliyeza. Balulekile umntu oxoxela ikhaya ibe ngumntu okwazi ukudwelisa amagama, athethe into evakalayo. Xa uthetha nabantu abadala basabela into yoba uthini. Hayi umntu ozawugqithisa usana kunina athi umntu hayi andisosithethi mna kodwa intlabi yethu. Uyayiva ke ngoku? Inkomo iyaxoxelwa phambi koba ihlatywe. Laa nto ndithi masimjonge umntu osikhokelayo, singakhokelwa nazizimumu bethunana. Masimjonge umntu osinyangayo silikhaya. Uyayiva? Igqirha esiliqeshayo, uzaliqeshela ntoni igqirha? Ngoba igqirha kaloku ligqwetha lenu ngelaa xesha. Imagine usematyaleni uyoxoxa ityala lakho, likusebezela igqirha igqwetha lakho ngomzuzu wokugqibela into yoba usundazi andisosithethi ke mna ke. Lizawuxoxwa ngubani eli tyala xa engesosithethi? Ngubani uzawuxoxa nale jaji nalo mantyi? Yinto enjalo ke nalapha ekunyangeni. Ngeli xesha sihamba iinkundla siye emzini omkhulu, siye ngetheni, siye elagcwabeni, siyaphiphi, sidinga umntu okwazi ukuvula umlomo axoxe ityala. Ngoba kwezi nkundla kuzawuphuma amadoda okuxoxa, kuzawuphuma amadoda okugweba, adinga umntu okwazi ukuxoxa naye. Into ephuma emlonyeni kufuneka ivakele. Ifana nomntu kuthiwe phahla, endaweni uba uphahle ke oko kuphahla nekuthandayo uyalila iinyembezi. Awuyithethi le nto uyifunayo, le nto uyikhalelayo. Thetha, vula umlomo xa kukho ingxaki. Ezinye iingxaki zesintu zinyangwa ngomlomo, ngelizwi eliphuma emlonyeni. Thetha into evakalayo xa uthetha nabantu abakhulu, abantu bakokwenu, ukuze kutshintshe isimo. Gqwetha imeko, ibala igqwetha mani, uyixoxe igqwetheke ukuze uphenduleke. Camagwini, mandishiye kuloo ndawo. Xhosa.